بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu wandzani ikao nyi udunga ye matangazo yahe daula Tropic FM, la station du soleil, harumwa ye 104 mégahertz, zipvimo za zingara le daho. Leo tarehi 23 ya novembre mwaha 2024. Ngashukuriyao Mwenyezi Mungu mwinyi huriumba apvo yarihantsi na mori liyo pvanu na utawasali. Hayini mwana Islam udjihundru harumwa dzihiro pvondze Mkomori, na ne Maislamu wontsi mbuga wapve unono. Wadjihundrao harumwa ze Méditerranée, wandzo wandjiye harumwa ye ardhwi riliyo inu, Mngu na wawaswilishe eka Mngu apvendze. Ze rehma za Mwenyezi Mungu nazi mwendelee. Ngamrengwe shwaba shinu mi na Madame Ben Swahiba, Alpha Mze Mbaba wa Comores Actualité, site nkuu ya habari za Komori. Habari za Komori site pvoko si huiste, oriste. Si ufanya hazi pvadzima, ho udjizi wahao. Ikao ngwa radjisayi matangazo yaho wana wa Komori, hususwa ndele daula Tropic FM. Reka ngasi na télé de la République, reka ngasi hu. Riwatose, riwabushule kheri, na salama na amani. Amada Mohamed Kero Badruddin, mwandzishi jimla ya daula Tropic FM. Le grand notable Abdallah Ali Najim, grand notable Ali Mbaye Bordeaux, grand notable Abdoulaye Maisha, grand notable Touré Moroni. Mama Ilma Paris, Tina Amada Swalihi Marseille. Tina Amada Swalihi Paris. Rionese emakati ndanu wayo, uka ngarudjo tarajamu. Ngarudjo tarajamu harumwa wana mada ikao ngwadjo ka en bref, ili rilawe pvanu, ili wadjo koya pvanu wa partage, wa équilibre émission, rionese ze actualité ikao ndizo zidjiriyo iho Juzurul Kamar Muntahida uhusu ze voti pvoko rizamba si kartsuzi amini zaheze nyitsaguzi za madepite. Rudi rionese pvanu, uka le daho linu, linu lirwawa ze janibu zontsi pia, wa Komori, ye Mndzuwani, isiwa itukufu sha Ndzuwani, isiwa itukufu sha Mwali, isiwa itukufu sha Ngazidja. Zisiwa izo zo ziraru, ngari amini uka radio inu rangu wombishe hayo, wazirongoleya. Karidja hana pendelea la mndru. Karidja hana pendelea la waziri. Karidja hana pendelea la rais. Ama rihana équilibre yahatru pva. Apvo nge ngarandzo rionese ukaya inu sheni ikao ngiyo na wenyi waendesao ze barnamaji zinu. Apvo ngarongozao wanu ikao ngwandzo usiku wa wandzo wafanya intimidation, hau wafikiri kaya pvanu rikantsi pvanu tu, namlawe hararu. Namlawe hararu. Rangu Mndzuwani, rangu Mwali, rangu Mngazidja. Ngaronesao embapvi. Wandru wake wahashiri. Ila nde maana riko mwonezani uka ko zidjo hudja zidjo ka sirini, ko zidjo utsataya zitsodjo ka dhwahiri, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao. Asi hazi hauhusishi wari hauhadili, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Tosa na salama. Nyuma hiya pvaha lazimu nivumbuweni nimnikeni ze rehema zahanyu, ze rehema za Mwenyezi Mungu zimwendeleeni. Amada Mze da Azida, tosa na salama. Naam Ben, tosa na salama. Ture marabili ngarutosao. Nyuma samahe ya ratsumtosani ngarudjo mtosani. Ngari mikaoni ukaya entsi ya Komori itsange ndawo iwaswili fazi ikao ngapvo wanawashe ikao wadjitolea, ngwadjitolea wamba ngwandzo wadje warume entsi. Na Madame la Présidente, Mwanaisha Jalali ikao, ngwendo, nge ndziani, ani, nguradjiso siasa jimla, hosoni mwe makungumanyo pvondze, ili andose yadje yaonese, etala ukaya, entsi irumwaniwa ndrwaume, entsi irumwaniwa ndrwaume, entsi irumwaniwa ndrwaume, makati yanu ngiyandzo yendelee hosoni mwa mdrumshe. Apvo nge lazimu rimnike ze hishima Son Excellence Madame la Présidente Mwanaisha Jalali. Ikao emzade mtukufu woyi hahimi ngwendo na hutosa ze janibu zontsi pia zahe e Juzurul Kamar, uka wadje wamnike picha, wadje wamwonese ukaya yake ho bigoni mwawo, hasoni mwa ye siasa jimla ndzo ifanyishihe hunu masiwani, hauka kwatsuziona dzitso djeni. Ngaridjao harumwa e barnamaji yahatru. Nyo harumwa heya pvanu ngarimtosao ni hanyu ntsi pia. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngasina takriban mifumo pvanu, hayini mwana Mkomoro yandzo yende yandjie harumwa ze hele za madepite zandzo zifanyiwa, ikao harumwa ntsi zihana faida na ushindzi na mana, haukaya iyo nde cœur, iyo nde cœur yahe e daula, hauka hayini loi iko djapvo, eka idja mwafaka, eka idja mbi, yapvo entsi iroro, eka idja mwafaka, yapvo entsi ngendo yahe. Ho nyuma, ye mawakala wapvira rangu 2019 hata idjo ndrapvaha, kwadjarwa marunda harumwa entsi. Wakapvo djumwa husinye mikataba yahe daula, yahe mhuu wahe daula, hayini pvadjo hudja loi yapvo, wayambe oui, oui, wayirekebisha, hata makati yanu, mdru nguwono ehe namna yeka entsi, emahala ikao ndo yarudia. Ngaronesao, watukufu mdungao ye matangazo, watukufu, waheshimiwa, harumwa le jera la Hambu, ikao ndo pvahanu pvalwe le kondohondo lahe e barnamaji yahatru inu, ikao ndo pvahanu pvalwe e actualité huhusu ye candidature ya Nourdine Mshebana, mwana Mhambu, mwana miongoni mwa wana wahe Komori, miongoni mwa wana wahe le jera la Hambu, ikao watsanganyiwa ngwandzao wende wadailie ye ntsi, she isiwa sha Hambu, wende waonese pvao kasi nde kina e candidature iyo. Ngamwonao, ngapvo mashkala zindji, sisi Tropic FM ngarihimao pvwaro rionese, djizo raparo uonesa, ukaya namuamini. Nyinyi daula, namuamini, nyi wandru wa sharia, namuamini zinu rimwambiaoni, yo montsi. Namuamini nyi wandru ikao mabanga mwendao harumwa zehele zinu, muamini, mbili. Ngamre cadre, hosoni mwa le jera la Hambu, hosoni mwa la manotable wahe le jera la Hambu ikao, wo hwenda kinyume. Wo hwenda kinyume ne le jera, haukaya baadhwi za manotable wasaidiao ye mhuu wahe daula, Fakhamat al-Rais Colonel Azali Assoumani. Niwaonese pvanu. Niwaonese pvanu. Makadre. Alaikum salam Zaki Swafwani. Niwaonese pvanu. Kaganyi madhwamana ngamwonao, ye Hambu ngendo ya tsangihi. Namke madhwamana. Ba usoni rendao iho. Ngamwonao. Ka ngamdjo hwenda mwanyise ye ntsi ya Hambu wanyi wanyi. Namnyongohe, mwonese upvadzima ye haki, wo ukweli, ne amani, no usalama, ustaarabu, ba eka kamdjadjuha mwafanya izo ikao ndizo wa Komori wandzao wendji, hauhusu hindri, mwendo mwema, kamdjo uona she isiwa sha Hambu isho, e fazi rawaswili pvanu watukufu wandzani ngazidjo ka mabakia, ha mabakia. Ngamdjo udjihisi. Ka kweli haundrao. Enga nyi wendji, nyi ma notable, ma cadre, mlo harumwa Hambu, nganyi washashi nyi ndo mtsuwao. She fazi rawaswili inu pvanu rimwambiaoni. She isiwa isho ngashendo shatsambalie. Eke candidature yahe mwana Mhambu Mshebali Nurdini, ikao harongowa djana Amref harumwa dakika ndraru, haonesa, karidjamba ngena haki ya mdru dunia, tsi Tropic FM, sha haonesa ye talent, ne mdéposé, ne ze ndrongoo ikao hambilwa, ne zo yaredjeziwa, ne ze message, ne ze ndrongoo ikao hambilwa atsahe. Mnanuwe, mdjuhe, nyi wandru wahe ledjera la Hambu, ikao ngamuaminiwo ye siasa inu ma notable. Ndrongoo itso tsi ndiyo, ngamdjo huona she isiwa sha Hambu isho, ngazidjo uka mabakia, ha mabakia, nau hana hau. Zambwa ndo, zihishimiwa ndo, uke candidature yahe mwana Mhambu Nurdin ihimiliwa ne ma cadre, baadhwi ya ma cadre wahe Hambu. E candidature ya Nurdin Mshebana ihimiliwa na ma notable wahe Hambu, ihimiliwa ni ushababi wahe Hambu. Sawa ne candidature ya Nour El Fath, son excellence, mheshimiwa, le chef du gouvernement, yahimiliwa ni ma notable. Sawa ne candidature ya Nour El Fath, yahimiliwa ni ma cadre wahe ntsi ya Hambu. Sawa ne candidature ya mheshimiwa Nour El Fath, yahimiliwa ni wanazidjana wahe ntsi ya Hambu, wa participeo harumwa ye parti CRC walio harumwa e daula. Sho pvanda waswili pvanu hindri. Ngapvo wandru wakafikiri ka unu mtezo ho ima pvanu rudorongowa. Tsi mtezo. Eka kamdjadjuha nyi wandru wahe siasa, ma notable wahe siasa, surtout mwahimilie daula. Mwaonesa ze kweli, mwatsaha ye kheri, mwatsaha ye amani, ne ze kweli zahe candidature inu, ya encadrewa iredjeziwa, rende harumwa ze voti, wandzao ze voti zinu, mana ngapvo ko kwatsuzandza mingoni mwa. Ngapvo pvoko ngwao harumwa ledjera lo kwatsuzandza. Sho wandzao wende, wandru wende washindane. Ha upole, tsena, ha upole, ya harumwa ele bavu la Hambu lo she isiwa isho. Ze voti izo, nganyi madhwamana, nyi ma notable, wahe ledjera, isiwa shahe Hambu, nganyi madhwamana, ngamdjo uka madhwamana. Haukaya mu essayer, emezi rakaniyo. Mwécraser omdji wa Singani, kamdjashinda. Mu essayer, mfanye ze manœuvre, mwécraser omdji wa Singani, ha itrendwa sha paro djiri, kamdjashinda. Mdji replier wanyi, wanyi mdja mtsaha samaha. Donc aujourd'hui, leo inu phase ya pvili. Idjili yamba, be ntsi, isiwa shahe Hambu, tosa na salama. Tsamba leo phase ya pvili. Idjili yamba, idjili ya entsi, hezila nahamba pvanu ka ma cadre wahimilia e candidature ya Mshebana leo wamba no. Ma notable wahimilia e candidature ya Mshebana wamba leo no. Ma jeunes, ikao wahabili amani na usalama, ikao ngarihabilio e amani na usalama, ikao ngarudi rihabili ze kweli, ani ye haki, ye haki. Zidje, amdjiyo ho Mtsandzani mwangaliye. Mwenyezi Mungu woyi, Kadja hana pendelea. Mwenyezi Mungu yo handza yawanise haki, no mwendo, ne amani, no pvahanu iliyo, no ukweli. Baadhwi za ma notable wahe le djera la Hambu, tsimwambiani kamfanya face en face. Mtsusho mdji wa Singani. Grâce ya ndo Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Ghafuru Rahimi mwinyi urumba. Ngena djitihadi ya ho mdji. Ngena djitihadi ya baadhwi ya wandru wahe le djera lo waelewa uka ngapvo ne Radio Tropique FM yo ndiyo rikaina tête de la République. Ripvitsi wakati mwindji karidjambani ni nafasi, mtsana masihu rimwambiani uka karina hulipva, karina hudjo paro lipva, mana e haki idja. E haki idja, leo ngarionesao pvanu ka nganyi madhwamana, eka kamdjadjuha mwaonesa ze kweli zinu, mtsilewe jeshi, mtsilewe pouvoir, mtsilewe mapesa, mtsilewe na mtsahe amani. Hauka izo pia zo udjwa urumilwa, sho uhayati wahe Hambu ubaki. Eka kamdjadjuha, watukufu, ngamdjo urendwa daka ndaka. Ngamdjo urendwa daka ndaka. Ngamna, ani, ngapvadjo doka fracture za midji ikao baadhwi ya wandru kokwana udjwa hwenda harumwa wafati, ho mashuhuli, oui, e fazira waswili. Inde mana watukufu. Ika expérience yatru ya marongozi rilo nayo, riko mwambiani ukaya, miongoni mwa ze djitihadi za Madame la Présidente Mwanaisha Jalali, Excellence rimikao, amba ngwandzo yadjarume ntsi, amba ngena ze projet zahahe ikao zo urejetewa, sha leo ngu amini ukaya mwende, mwende, mwende. Yapvo ngutsaho udjimlifu wa imri ka ngudjoelewa. Na ingudjoelehe barnamaji hetsi ya riba. Waume washe ili mrambuwe ukaya mdrumshe hudjwa huwaswili. Hakika. Ze conséquences ndezi. La Tropique FM, la station du soleil. Kozi djo udja djo ka sirini, kozi djo tsatsa ya sto djo ka dhwahir. Ze micro za Tropique FM, ngazi pepeyao. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Raisi waho mdji wa Singani mwana mwalimu hadjwa heya, ngari mbushiriyao ni kheri na salama. Ngenyao. Naam. Ngapvo wandru wako ye hadisi yinu mwawona leo ukaya wala wambao maopoza washashi wendji wadjiregroupe wende ngwasaidiyao ye candidature ya Mshebana wahimi. Sha wao ngaridjo kuwarongoza après harumwa mpango unu, nyinyi maopoza mwahima pvanu makati yanu. Mwambao uka ngamwendo harumwa zele zinu. Neke ngamwambo kweli. Neke bo Razida ngamwambo kweli. Neke mtsirekwile. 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 Parce que eshangamiza entsi inu ndrongoo ndraru. Handani hwandza mali. Iyo nde premier. Hwandza mali. Yakadwa pvili unafiki. Yakadwa raru uhara. Sho nde shangamiza entsi. La, ngamwambo. Hwandza mali. Yakadwa pvili unafiki. Yakadwa raru ndo uhara. Apvo nge leo nyi maopoza mwaka pvala, msudjuwa pvala mkabangwa. Msudjuwa mdji mwakaya, msudjuwa place mwakaya na mwonani, msouteneo e candidature ya Mshebana, uka nganyi pvadzima. Raone rais wa Libération. Yaonesa uka leo kena ukiri, mtsirepliye. Ngibidiu, ike hakila mwivumbuwao, ika mbohwa, ngiandzo mhime, ngiandzo e hakila yidje. Ngibidiu, suwa mfe magobani, suwa mke ho magobani, ye duniya iwone uka leo. Sha tsi ndo udja mdje mwambe ndrabo. Ze ndrongoo ndraru nazitowa pvanu. Apvenge mimi, ye mada ya funga ndeyi. Tsikandza niwonese, wendza ze ankili, wa ele djera la Mbu, isiwa. Ma notables wasaidia we yezi ya Colonel Azali Assoumani. Ka l'heure est grave. O wakati udja wa ufanya réconciliation. O wakati udja haukaya ye candidature yahe mwananyasi ikao ngari amini uka ze ndrongoo yahamba. Karidjaona réclamation zafanywa kazo ndrabo, harumwa ye phrase yayamba juzi. Wo iko dju. Ukana yeka djakandza yarongowe. Sha hamba apvaha nge obligé ndrongo mbapvi uka ngwendo. Baina mavoka wahahe, na wamnika limite. Zahusu ye clé, zahusu djau, zahusu djau. Ndrongo za shani yako sisi, karitsuzidjua. Sha ngu amini, neze ndrongo ze ahamba, Wakomori waishiya, welewa. Yo watsitsuwa za saya, ngaritsaho ze kweli zirohe, ye candidature inu ihimisiwa, sawa na ze candidature, ye amani parihani harumwa le djera lo, yende yashindane ne mwana wahe mhuu wahe daula Fakhamat Rais Colonel Azali Assoumani, ye mwendza ushindzi yadje yaunde. Sha izingirishilo pvanu sha hindri, daula yahatru. Eza bari, nganyinya toutes les qualités. Nambuliye sawa ne mhuu wahe daula, siku yaka hulanse, tsidji ula uziwani, tsidji ula ndau, yamba ngarino ra revoti, nanyi mtsisasanye, hazamba. Nambuliye wandru wadjitamke. Namkirabe wakubali ze voti izo leo pvatsike Kalachnikov. 10 heures za mtsana zitsidzube. Harumwa eze likoli, mana ngapvo wandru ko kwatsu amini ze voti izo, ngapvo wandru ko kwana wenda. Sho amini wadjao, mtsipvehe Kalachnikov. Za harumwa ze likoli, wende wadonde warenga ze porno, ani ze makiesi. Nambuliye Wakomoro wakubali, embapvi wakubali, wadjitamke. Nguna djele mtsidjitswa, nyinyi mwenda harumwa ze voti izo. Parce que tsimwambiani, pvanu tsimwambiani. Ehambu izingaro abo Wakomori, ehambu izingaro. Ehambu izingaro ngiyo harumwa udziro. Na nde candidature ya mwananyasi Nourdine, mwana yapvuha harumwa le djidji, kula bangwa, mwana yapvuha harumwa she isiwa sha Hambu. Na uvulie pvontsi, na rizamba pvanu. Na uvulie pvontsi, candidature iyo ihabiliwa, e candidature iyo itarajamlwa, e candidature iyo, wazee wa mila, wahe le djera. Leo, inu phase ya pvili, haukaya mfanya phase. Usoni mwa mdji wa Singani ngamredjeyi, kedjakiri, mshindwa. Rimshindini. Hizi nvu za Mwenyezi Mungu. Inu phase ya pvili yahusu emidji 12 ya Hambu. Uka ini midji, emidji inu yo mili, ngapvo wandru, wazee, makadre, wastaarabu, waume, washe, wazingare candidature ya député, candidat Nourdine Mshebani. Walo yapvo. Ehe, enyi mlo contre, mwalazimu mke, msise, mwonise ukweli, ngamdjo kobaki pvanu hata ndi. Yo emwa, nde yabaki harumwa voti, zo kazidjo uhisa, uhayati wa Ehambu ngudjo ubaki. Sha, ngamfikiri hama e phase ya waswili. Wandru wadjo tsindziana, wadjo tsindziana complètement. Ngapvadjo doka madjilisi ya wandru tsi hulapvi ya eka kamdja résoudre ze problèmes zinu zahisa. Ngapvadjo doka madjilisi na janibu fulani, ngapvadjo doka nyafa, ntsomba, sha ngamwono, amwono izo niwonao pvanu apvaha. Awe lazimu nipvedje haraka, shemeze amani, harumwa she isiwa sha Hambu, No kweli, mrudi mrongeze daula. Kana mbuliye candidature inu. Monsieur le Président Natuk, que j'ai son excellence, amubushiro kheri na salama. Nambuliye candidature. Nambuliye. Namwibuliye candidature. Wazee wa hele shela la Hambu. Tsimwambiyani pvanu. Pvatsike regret. Enyi wanu mwapvanga mwendo harumwa ze voti zila tsimwambiyani ukaya. Neke mdjipanga. Namke madhwamana, tsimwambiyani namke madhwamana. Tsirongoze daula, namke madhwamana. Rilawa harumwa mvau. Ngamdjao harumwa mvau wa pvili, wahusu. Tsiono na flash mtiti leo, wahusu ye SONEDE. Shirika la madji la hatru. Ikao ye directeur ulihudumu mwananyasi mtukufu Sudi Gula. Ikao miongoni mwa owana wa hele jera la Hambu ya pvwa harumwa capitale yatru Mitsudje, wapolevu, makini. Sha le shirika linu, haparo nonesa, uka labda, pva manki zindru, labda ntsudjuwe daula kwatsu mu investisse, kwatsu mnika fonds, ili ye madji yaenee harumwa ye ntsi. She isiwa sha Ngazidja, hususwa ne mahala yaliyo Moroni. Ngapvo udziro, wenda mno, nimwambiyoni bo Komori, ukaya, uksimu billahi, ngapvo mahala wakohenda warenge fumbu warumia iho Moroni. Donc, tsiono mna video ikao hahusu ye omva unu. Ukaya ngwafanyao hari djitihadi, le shirika linu, we bala madji wendjiya Moroni, we ya livrer, we nika wanu, en attendant wadjo régler, mimi pvangu ntsukubali. Mimi ntsukubali, hauka le shirika linu, madhwamana wanu ngwao pvanu rangu hale. Kwanda watimizi maha 5, 6. Eka directeur ze dhwamana zinu kutsunikiwa eze fonds za ladhimu. Ili ye madji yendelee. Moroni, yo Moroni. Tsi ndo hondro ni mswiba. Yo Moroni, yapvo mdru lashe ze dhwamana. Eka daula kamtsumnike directeur woyi mtukufu Sundi Gulamu ze mali za ladhimu yalekeze le shirika linu. Yapvo, ngamrendo nayi. Yo mbili. Mrudi ni encadre. Nifanya encadre mahema kalima, ukaya, ye directeur woyi mwananyasi, mwinyi le shirika la madji. Ye djitihadi yafanya ngari aminiu. Sha engudjo kota magari mararu mane hwenda mrani kadunga. Uko tsidjo subuti na bekana ho Badjanani, eka hadja na magari mararu yapvo, yapvo usiku she. Apvo basi, hadjo, magari mararu yapvo, hayini mndru yabale mna bidhu yadje yarenge. Ye bado Mtsangani, ye ba Hadudja, ye bado Magudju, ye bado Kule, ye ba Samfili, mandjo Moroni, tsi yeshi Moroni. Maha mindji, ngamdjuo. Ye ba Hankunu, ye ba Sahara. Ewe. Yawe Komoro tswenshe namna inu. Ani yapvo si tswenshe namna inu, donc yapvo narishukuriye be madji ngapvewao, yapvo ye djitihadi ngefanyiwao, ngapvo hamna gari na, tsi nde namna inu. Ngamrambuwao wa Komori uka ngapvo wandru waliyo Moroni ngwahulao madji par jour. Izo ntsutunga, tsiziwono, tsiziwono. Ngapvo wandru spécial. Walona wana makamiyo wahao. Wenda wehula madji Vuvuni. Wedja wehuza bidon la madji, amba se wala riali 40. Ehe. Ye mndru tsona ze possibilités za uhula bidon dzima hau mayili. Yapvo ngapvo ngwandzo yeze wana. Yapvo ngwandzo yafuwe. Yapvo ngwandzo ya wayele. Ya Rabbi. Ngiya bora tsoke namna inu bahari magari ngabaliwao henda inikiwa wandru wakati hata wakati. Suala lo, Suala lo tsikandza radjise mbapvi, ukaya tsi nde namna iyo. Kwezi, monsieur le directeur, mheshimiwa. Tsena mwambiyo ni ka miongoni mwe ma directeur posé wa ile shirika la madji linu. Suudi Gulam, miongoni mwa wana watukufu, miongoni mwa wandru ma posé. Ni aminiu. Eka kutsunikiwa ze fonds za wendesa le shirika, lilawe. Nyinyi daula, namwangaliye le shirika linu ba nga wa Komori ngwatabiya udingoni, amba madji. Yukiri wa mahakama yonde wahulu madji, watra harumwa ze toilette. Izo sheo ifu. Izo sheo ifu. Na pvo ndrongo ya upanda 6 ans, ngwao harumwa ze direction izo. Apvo nge tsikandza nionese watukufu wandzani, ikao ngamdungao ye matangazo ya Daula Tropic FM, riro harumwa mvo, ye video yangu mi tsandza ikende. Ngamwoneso ukaya pvyondo video ya pvili, ikao inifurahisha. Makamu rais, mtukufu Shabuhani, mwana Mkomori, mwana Mmwali, miongoni mwa wana wasoma harumwa entsi. Avotewa sawa na Colonel Azali Assoumani. Hakubali sharia shirimilwa wahapvaha inu, abadiliwa ye tournante. Mwali wadjo huruma 2036. Ambose. Sha harudi aredjei dingoni makati yanu. Sawa. Sawa. Hatsaha samaha. Hafanya réconciliation. Hatsaha samaha haono kahende toro ye mtukufu ye makamu rais. Rimheshimiu Bwana Shabuhani, son excellence. Hatsaha samaha usoni mwa owakubali wa she isiwa itukufu sha Mwali, ngudjano samaha, zambwa wapvo harumwa video, zambwa wapvo sawa, no wandru ikao warumishiana wana Ahmad Abdallah Mohamed Sambi, wamtrahi. Hakika Mwenyezi Mungu mndru akafanya video ila hakana haki. Mndru yakantsi yakapoze, yapvo harumwa she isiwa itukufu sha Mwali. Uka emheshimiwa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, son excellence, raisi mzamani, harumu ndaina wandru maha mitsanu, basi ye ministre des Affaires étrangères wahahe Djanfari, ngo mihononi ha Colonel Azali Assoumani, nge ambassade yo Sénégal. Hakika ukana haki. Ngapvo wandru warumishiana one ezi ya Sambi, wamtsuwa bo yafungwa, wende wangariya Colonel Azali Assoumani. Kwezi fundi wangu Muhammad Rajab Mutoso amushuru kheri na salama. Ancien député Sinan Abdurrahman amutoso, tosa na salama. Ehe. Apvo nge apvo, upande wa emtukufu woyi. Risa ridjuwa ukaya hadjana ze samaha zahe harumwa she isiwa itukufu sha Mwali. Ye preuve, ngamwona oba Komori, kapvatsi candidat ushindano nezi ya Colonel Azali Assoumani, yaani kapvatsi wandru wendao harumwa ze hele zinu Mwali, yo nde daula. Yo nde daula. Yapvo, son excellence, mheshimiwa, ancien président, makamu rais, Shabuhani. Mngu ngudjo djaaliya she isiwa shitukufu, baadhwi ya wandru wa Mwali wakubali, waamini uka mwanadamu yudjuwa hwenda hata hakuwala, hauka ngu amini uka omkuwalo, hakika Mwenyezi Mungu. Mimi ngoni mwe sharia ko mimi, tsishioni sambapvi, tsishioni sambapvi. Hauka enge, nde maha mitsanu ila ngarengao ya kori ya Fomboni, udjo kapva emwa daula ngwendzahe, wadja mndru mndru wadji rilauza. Rilauza. Est-ce que ze tabu za madji zinu ngazidjo uroha? Est-ce que ze tabu za mwenje zinu ngazidjo uroha? Est-ce que ze tabu za société privée za sirikali za daula? Wana wadjo kotolwa hazini, est-ce que ngazidjo, est-ce que wo mwenshi wo hayati wahe mwana mkomori ngudje? Na nyinyi daula, namshukuriye Mungu na mtrume, be ngatsi ndo wandru walo manga pvanu, entsi yo idjo hakapa. Nge tsi ndo wandru walo Ulaya pvanu. Nge tsi ndo wandru walo La Réunion. Nge tsi ndo wandru walo Maore. Nge tsi nde diaspora ya wana wa Komoro. Waenshio en Allemagne, Italie, pia en Afrique, mana diaspora inu pia ngiyo. Ikao ze mbio za haini mndru, ndo pvo ntsi dju yao. Mndru yasaidie mbaba, yasaidie mdzadze, yawashe mwana mshe wa mndru. Ngapvo hata wabuwa wana hazi. No wandru pia ngwaishio harumwa udjeni. Wallahi ntsi iyo idjo kaihazwa kapa. Holiho rangu 2016. Hata dje waswili hapvaha inu. Ze mali zaka urengwa ziminyiwa. Ha assises. Ze mali zaka urengwa ziminyiwa. Ha dialogue. Ze mali zaka urengwa ziminyiwa haini wakati haini mwaha wa pvili au mwaha wa raru. Leo voti za madéputé. Leo voti za maprésident. Leo ngarishandzo constitution. Zo pia gharama za mali. Ngari amini ukaya watukufu. Entsi engeze mali izo ziwahi ziprogrammewa zihantsiwa. Sharia shinu kazidja shandjewa. Basi udjuka hapvaha ngapvo ndrongoo zasa zakiri harumwa entsi. Eka tsi lapitali mwenje. Eka tsi wana entreprise waili, mbili, sabu ngapvo zadjuka zimkiniha, yadjuka djarenge daula. Badala yafanye passation de service ni mhuu wahe daula. Fakhamat Rais Colonel Azali Assoumani, udjuka zimkiniha, amma makati yanu, andjo subuti noni soka e Komori ngedjo anise à zéro. Hauka emana nambo à zéro, ndizi yenshiwo hapvaha. Rambilwa, mwenje c'est bon, mwenje c'est bon, kapvatsukiri. Rambilwa, mwenje c'est bon, mwenje, kapvatsukiri. Hata ngamwonao ezadjiri. Yapvo, ngamziyo ye video, ye live yahangu inu, na mbushira nyondo mwahiya pvanu, hairi na amani na usalama, Ali Mohamed. Amredjezo ye mada yaka mahususu. Ye mada hele djera la Hambu, ukaya nyondo ma notable msaidiyao yezi. Mwakahandza, wakati mwakahandza ili mravaje wo mdji wa Singani. Mnyezi Mungu yawana no mdji, ne makadre wahe Hambu, no waelewa katsi nde namna inu, na baadhi ya za manotable waelewa, wahe midji ya Hambu waelewa katsi nde namna inu, ho msada tsena waele djundu wala he radio inu, hauka ri undri hapvo, rimwambiani kano, eno, kena upase. Mnyezi Mungu arikubalia, wakati tsaunu inu mara mbili, na mzingare ethamani yahe Hambu, ba siasa kabadiliwa na maesha, siasa kabadiliwa na wiyi, sho e amani, mhentsi e candidature yahe mwananyasi mtukufu Nurdin Mshebana, ikao nguoneso ukaya e candidature yahe ngiyo propre, ikantsi, mwende harumwa zehele izo nyi mwakubali, mwende harumwa zehele izo, ridje rione udjoshindwa. Ridje rione udjoshindwa. Tsi bahi zire wandro, zipvire ndo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Abdourazak Abdoulkader, tosana salamu wa ila lika. Ma salam.